Assalamu alaikum, mo ti anvi gagn enn explikasion lor Khawarij. Khawarij, le mo Khawarij derive du verb kharaja. Kharaja vedir sorti. Alor, lorizinn de sa mo la, konsernan dan Lislam, se par rapor a enn hadith. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yakhrujuna min ad-din kama yakhruju as-sahma min ar-ramiya." Kama yakhruju as-sahma min ar-ramiya. Alor, zot pou sorti depi larelizion, parey kouma, vedir, fles sorti depi lark. Sa vites la. Alor, apartir de la, sa lorizinn du mo Khawarij. Me insidan ki ti pase pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, kan enn dimoun ti egzazere a tel pwin ki li pe deklar pie, ki li ti pe deklar strik dan larelizion, a tel pwin ki li finn koumans met an dout drwatir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sete enn mizilman. Sitan li pe pretann et pie, ki li pe dir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, to pa pe fer zistis kouma bizin la. Alor donk, bann sahaba inn rod touy li. Alor, a la baz, se sa lorizinn de Khawarij. Me answit, Khawarij finn vinn transform an enn mouvman e enn sekt. Enn sekt ki ti res dan enn landrwa ki apel Harour. Enn landrwa ki ti apel Harour. Alor donk, sa sekt la, lorizinn an form de sekt, sete depi sa landrwa la, Harour. Se pou sa ke Aisha radiyallahu anha ti pe fer referans a zot Harouriya. Alor donk, sa se Harour e Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu finn fer lager kont zot, enn kantite finn mor e enn kantite finn retourn ver laverite. Me azordi, nou pena le sekt Khawarij, me nou ena lideolozi Khawarij. Lideolozi Khawarij, se kan dimoun li egzazere dan larelizion e li koumans, e sirtou enn de bann atribi de bann Khawarij, kan zot presipite pou dekret dimoun kafir. Zot presipite pou dekret bann mizilman kafir pou enn sinp rezon, san pran an konsiderasion leta despri dimoun la, lignorans de sa bann dimoun la, sitiasion de sa bann dimoun la, savedir, koumsi zot fer Lislam enn matematik, 1 plis 1, 2. Kouma enn dimoun fer enn erer, li enn kafir. Kouma li pe fer, kouma li bwar, savedir li legaliz lalkol, li enn kafir. Savedir sa se enn de bann atribi de bann ideolozi Khawarij. Parmi bann ideolozi Khawarij ki nou ena de nos jours, se invit dimoun pou fer lager kont bann non-mizilman san okenn zistifikasion. Parski nou ena jihad, me selman nou ena abi e agresion. De kiksoz diferan. Jihad, se enn lot kiksoz, agresion, sirtou agres bann inosan, agres bann dimoun ki pa merit ki nou azir koumsa avek zot, sa se atribi bann Khawarij ki zot pa fer diferans ant agresion, inzistis e jihad. Vwala, an bref, le mo Khawarij. Me toutfwa, li inportan pou nou konpran ke sa osi ena enn lot problem kot ena sertin dimoun, zot servi le mo Khawarij inzisteman. Savedir kan li pa dakor avek enn dimoun, li dir li Khawarij. Petet nou kapav, noumem personelman, nou kapav fer enn erer parey. Alor nou demann Allah pardon pou sa egzazerasion parfwa ki arive, nou anbale, nou emosione, oubien dan koler, e tousala, li pa enn zistifikasion, li pa enn exkiz. Alor donk, kan enn dimoun inn rekonet so erer, li bizin fer atansion. Me li res enn realite ke ena boukou bann dimoun ki, akoz zot pa dakor avek enn dimoun, alor cheap, zot pa kapav konfront dimoun la, alor zot takse li Khawarij, zis vedir pou gagn enn, koumsi, savedir, fini salir so limaz. Sa enn Khawarij sa. Kifer li dir li Khawarij? Parski li pa dakor avek li, petet akoz li pa kapav konfront li, li met enn tit Khawarij zis pou bril li. Alor sa, se enn kouran ki nouvo, enn koutim ki nouvo ki pe arive, e dan Moris, nou ena koumsa boukou. Nou ena enn sekt ki zot servi sa boukou, zot atak personalite bann lezot dimoun ki pe propaz din, pou dir sa bann Khawarij. Kifer? Parski se bann las, zot pa kapav konfront sa bann dimoun la, zot nek, sibitman pou bann erer ki petet bann dimoun la kapav pe fer, me li pa merit ki nou apel zot Khawarij. Alor, tousala se bann fitna, nou bizin res lwin avek le term Khawarij, nou pa servi sa bann kiksoz la parski se bann term tre danzere sa.